Evo ja i kolega na nekom semaforu ovdje, u Poljskoj. Aha, evo Katka kaže. Želim nam srećan put. Hvala, probudila se. Sad smo u nekom selu u Poljskoj. Isto je zima. Zima 12 minus 12,5. Neki gradić je ovo, nije selo. Super izgleda. Evo kite Poljaci za Božić, za Novu godinu. Čudi me da svi Poljaci imaju neke tanke jaknice, a minus 12,5. Da li su oni navikli što su rođeni? Evo neki most u Poljskoj, cijeli od željeza. Evo ti njihov supermarket, Biedronka. Tu su najbolje cene. Domaći, poljski. Lubomara. Malo da snimim taj video, jer ko zna kad ćemo imati priliku opet da budemo u Poljskoj.